Tangsal horo Achumsa Neermahal Horjwlai Bachamani Koktwma Phaikha Patimung Rwgwi Koksilsamung Kasakha Kisaswk Themrangrok baise Soksawi Kwlangjakhana Phiyaba Abohai Patimung Yakulo Phano Patimung Thaio Thangwi Sogwiliya Bwkhakste Naikolnairok Tripura Hasni Bubagrani Sorawa Snamsakmani Neermahal Abun Yakulo Hastra Havang Neermahal ni Barsan Harka Lak Rang Subai Snamsakha Neermahal Phiyaba Tangsal horo Kisaswk Themrangrok Soksawi Kwlangjakhana Neermahal Abohai Patimung Rwgwi Mankha Kraksal Fungo Patimung Rwgwi Kasakha Talbidal Sumung Phiyaba Tamani Bagi Abohai ke Soksawi Kwlangkha Abun Data Phano Shawi Mainako Patimung ni Koktwma Manmani Yakulo Phano Neermahal Naini Bagi Thangwi Sogwiliya Bwkhakste Naikolnairok Patimung Data Musak Tharmung Harsakna Abu Sarano Koksanai Bureau Report Chini Khorang